Kong'ololjin sirikab logoiwek kokaibata tuyet nekayai kibagengeitab Tea Board of Kenya ak stakeholders chebo chaik koboto factoryishekab chaik en West of Rift en taonitab Kericho, komwa nebo ng'echeret en Tea Board of Kenya Jacob Kamau kole katokyingei icheket ng'alalet kotinygei ak aldaetab chaik chenootin kou mangrito ak chorsetab chaik en kasuldaetab walutik chelelach en sekta noton. And the forum was basically on the hawking of tea and how much it has affected the quality of the tea. And for this region, some areas you find it become a problem because there are some people, we have got brokers who are going round and collecting tea. We have got theft of tea from the green leaf tea, and it's having a home, which we are not very keen about it. Kamwa nebo ng'echeret kole kaibchin kora kamanut kaaroret kotinygei ak kerkong'et nemiten kotinygei ak aletab chaik kobun temik chemasirotik. If a farmer is caught delivering tea or selling their green leaf where they are not registered, the penalty is 100,000 or 6 months in prison or both. The transporter, because we have transporters who are not registered, a transporter, tea green leaf transporter, also is needed to be registered with the Tea Board. And if a transporter is caught transporting tea illegally, also the penalty is 5 million or 3 years behind the bar or both. Kamiten komosatan membetab kot neng'ote ng'atutik nebo Konoin en county nebo Bomet, Brighton Yegon, nekamwa inendet kole bo kamanut tuiyosiek cheu choton asikekirinda yautik chemokororon en sekta nebo chaik, ole kang'ong kole kisube ng'atutiet anan bilit nekisirto bunge en kenyitab 2020. Ongen ole en 2020 ko kikipitishan sheria nebo Tea Act 2020. Ako ng'alechuto any ko biik che implementeni anan che regulateni ng'alechuto koker kole kakiimplementen ko Tea Board of Kenya. Kingomi Tea Board of Kenya AFA, ko kian konekit kolul chayat. Lakini nguni, ainon kokonam kong'et because kokinam keimplementen sheria chekikakipitishan en bunge. Ako kiboiboi because kikere kotesetai ng'alekab kapchain en oret nekararan. Kosubkei ak nebo ng'echeret en kibagengeitab Kenya Tea Growers Association, KTGA, Silas Njibwakali, kotesetai ak ng'alalet cheboto cheng'etab imanda kobun kapkirwok kotinygei ak aldaetab chaik en auction agenge en nekamwa kole kere koweche imandab private factories chemiten en emoni. We are not happy with that kind of directive because we are private businesses. And sometimes some of our members really go into forward contracts, and these forward contracts pay even much better than what is realized at the auction. So we would like to have the liberty to manage our businesses the way we deem it fit. So that is in discussion. Yes, we will want also to support the auction, but it has to be some quantum. Kong'eten county nebo Kericho, logoiwekab emet chebo Kass, kainenyun ko Robert Siele.